Khokjakmani bike khungnwi khobwi sikok khoroktamno romwi mankha NCC thana police. Patimung o June talni thangnai 14 salmarini. O talni thangnai 14 salmario NCC thanani bising khobjak Abhinagar Boys Hostel bwskango Royal Enfield bike khungsa khokjakha. Bike nokphang Ripon Chakma logi logino patimungno kitingwi Abhinagar outpost tei NCC thanao mamla khlaikha. Mamla yago manma logi logino naisirmungo ongkhorkha NCC thanani OC Projit Malakar tei Abhinagar pharini SI Joinal Hussain. CCTV footage ni bisingtwi bike sikok khoroksano siniwi mankha, bono romwi kok sipnimani yagulo tei khoroknwi bike yak tun khlainaino bo haino romwi mankha. Borokno police remand tubuwi kok sipnimani yagulo sikok khoroktamno romwi mankha tei khokjakmani bike khungnwibo haino mankha. Agartala tei Madhupur amchaio tang salni horo romjakha mankha. Kwrak salo NCC thanani OC Prajit Malakar saka, Abhinagar Boys Hostel ganao Ripon Chakmani bike khokjakmani patimungo kwrwngjak tabuk joratwi khorok dok sikokno romwi mankha. Aboni bisingo tang salni horo je rokno romjakha borok wngkha Tomal Debbarma, Sojol Das, Bimol Das. Borokni thanio khokjakmani bike khungnwibo haino mankha. Police remando tubui borokno kok sipnimani yagulo borok bai kwrwngjak teibo sikok bothomarokno romwi manano hwnwi saka police. Ripon চাকমা আমাদের কাছে একটা অভিযোগ করেন যে ওনার একটি royal Enfield bike Abhaynagar এলাকা থেকে চুরি হয়। তো সেই তদন্ত করতে গিয়ে আমরা প্রথমে সিসিটিভি অ্যানালাইজ করে দুজনকে আইডেন্টিফাই করি এবং এর মধ্যে একজনকে তখনই অ্যারেস্ট করি এবং তাকে অ্যারেস্ট করে তার জিজ্ঞাসাবাদের ভিত্তিতে আরও দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি। তো তারা মূলত এখান থেকে বাইকটা চুরি করে নিয়ে মধুপুর এলাকা দিয়ে বাংলাদেশ পাঠিয়ে দেয়। তো প্রথমে তিনজন অ্যারেস্ট করা হয়, পরবর্তীতে আমরা আরও তিনজনকে অ্যারেস্ট করি। এর মধ্যে একজনের নাম বিমল দাস, তারপর সজল দাস, দুটন বিশ্বাস এবং তমাল দেববর্মা। এই বিমল দাস মূলত বাইকটা চুরি করে নিয়েছিল, বিমল এবং শঙ্কর। বাকি তিনজন তারা এই মধুপুর বড়াই এরিয়াতে থাকে, তারা বাইকগুলো বাংলাদেশ পাচার করে। তো আমরা মোটামুটি ছজনকে অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়েছি এবং বাকিটা আমরা আরও এক দুজন নাম এসেছে, আমরা সেটা তদন্ত করে দেখছি। আজকে কতজন? এবং তারা মূলত যে বাইকগুলি নিয়ে শহরে আসে চুরি করার উদ্দেশ্যে এবং রেকি করে, এবং এরকম দুটো বাইক তাদের কাছ থেকে আমরা উদ্ধার করেছি। আজকে কয়টা বাইক সঙ্গে আর কতজন? এবং আজকে তারা কি কি, মানে কোন কোন খাতে অ্যারেস্ট করেছে? আজকে মোট তিনজন অ্যারেস্ট করা হয়েছে, এর মধ্যে দুটো বাইক সহ। আর তাদেরকে কোথা থেকে করেছেন? তাদেরকে একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি রামনগর থেকে, আর বাকি দুজন অ্যারেস্ট করা হয়েছে এই মধুপুর থেকে। মানে তারা কি একটা বড় গ্যাং? তারা একটা গ্যাং, মেইনলি শহর থেকে বাইকগুলি নিয়ে এবং তাদের মধুপুর এরিয়াতে থাকে বা বর্ডারিং এরিয়াতে, এবং তারা বাইকগুলি বাংলাদেশের সঙ্গে যোগাযোগ করে পাঠায়। এই তাদের অ্যাক্টিভিটিস। তাদের বাড়ি কোথায়? আজকে যে তিনজন, এর মধ্যে একজনের বাড়ি আগরতলাতেই রামনগর, আর বাকি তিনজনের বাড়ি মধুপুর এরিয়াতে। যে প্রথম যে তিনজন, তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদের পর কি মনে হয়েছে, এই গ্যাংয়ে কতজন রয়েছে এবং এখন কতজন ধরতে সক্ষম হয়েছে? তাদের জিজ্ঞাসাবাদের ভিত্তিতে আমরা ছজনকে মোট অ্যারেস্ট করেছি এবং আরও এক দুজনের নাম রয়েছে এবং বিশেষ করে বাংলাদেশের সঙ্গে কীভাবে ট্রানজ্যাকশনটা হয় সেটা আমরা একটা লিঙ্ক পেয়েছি, সেটা আমরা ইনভেস্টিগেশন করে দেখছি। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai.